Hostal Cañonevera y sus cómodas instalaciones te esperan para conocer la belleza de Cañocristales. Te invitamos a visitar uno de los destinos naturales más asombrosos del mundo. Sus aguas cristalinas, sus colores vibrantes y su gran biodiversidad te dejará sin aliento. Para esta experiencia completa, Hostal te brinda la comodidad en la naturaleza. Descansa en nuestras instalaciones y prepárate para una experiencia inolvidable. Únete a nosotros en esta nueva temporada. Reserva ahora y déjate sorprender por la magia de este paraíso natural.